Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Dolamara Northern Forest Range angkang Diring Sub Beat angkang along patowe ajo porphai nerkep apor ahut kanghu athengpi kenep ponlo. Kanghu athengpi aron ateng pen forest atum seize ponsi Dolamara Range along vanbom ahut Geleki adung National Highway along LP truck kapatongdun ajok forest asaikhi lapen gari katevar atum areng ahuso nang. Lapen highway along accident ajok kanghu agari abangke Kohora police atumsi cheparedekpo. Lasi ahok klarodak pen kachiniji aphan nelitum apherangke Rangsina Bey pen kahumri dam abirta lapen Dolamara Range along Deputy Ranger Bimol Teron pen nangkepachinidun alamthe arju-ik sinang. Aphrangsi kachinghon ka news channel klangver salongdo Karbi rat do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo. Lasi non neli kedo non amat ke labangke lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo ladak la Dolamara Northern Range angkang ladak neli Diring Sub Beat alongsi neli non dolo, labangso adim along pini neli nangkahumri nangkok alamthe abangke lapulo, nanglitum aphan neli isi klardak pen nangthan kangtung alamthe abangke lalo, nanglitum dak lang-ik tha. Cameraman la pini neli along nangcherapdun labangke alangli Dorsing Tokbi si pini neli along cameraman nangcherapdunlo. Lasi neli nanglitum aphan neli first nangpaklang pon kangtung abangke lang-ik tha, lahenlo Diring Forest Sub Beat lo. Lasi ilitum Diring Sub Beat along nanglitum ketheklong pen nanglitum rat atum kopi mathaji. Lalo, lasi neli ladak aghotona patuve aghotona alamthe nanglitum aphan neli nangthan kangtung abangke lapulo. Dolamara a-range atum vangsi ladak Diring Sub Beat along ang vangsi alangtum patrolling vanglo patuve ajo. Patrolling vangbom ahut mat tuve ladak la Diring angkang along thengpi kanghu atum pen chetonglok ajoine. Thengpi kanghu la forest atum aphan katengkhengdun lapuson ta do pusi nelitum arjulong. Sitame laso alam apot abang ko-an ahok ne ko-an ahok hene non mane itum klardak arjulonglelang. Puvoiphit sitame tuve apor ahut abangke dak la range atum pen la patrolling vangbom ahut la kinep longchek athengpi abang tuve ajo apor ahut abang range along keponji pu ahut abang la highway along mat isi LP truck kepatongdun chet ajok. Hala lake kanghu ke-seize vek agari pen hala haso agari along amatsi forest asaikhi atum banghini monit chethapdun do, laso pusi nelitum arjuponlong. Lasi tuve sitame tongsekot pen amatsi 108 aphan hangsi tuve sitame Jorhat Medical College an ponsi alanglitum aphan keso an sitame langponlo. Sitame isi birta keme kelongthu abangke keso atum sitame tuve tongsekot pen kese se kelang hempon amatsi keso abangke non asapso komuchotlo pusi nelitum arjulong. Sitame lahaihui alam apot abangke ilitum chethan dam sinang. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklang kangtung abangke lalo, ladak jasemet la tuve ghotona abangke Diring Sub Beat arlo abang alongsi dokoklo, lasi laso la Diring Sub Beat along pen tuve Dolamara Range pen an akehelo pen ladak laso a-beat along angkevang nangkok alamthe tame lake isi nanglitum aphan neli nangpaklang nangkangtung abang lalo ladak. Dak ilitum along dak Diring along tame isi Sub Beat dak mesen dolo ladak, ahem ke lahai henlo, lahai henlo. Sitame ladak isi nelitum kemanghu dam meme abangke ahem sitame kimpilo, ajat sitame dolo, sitame kedamtang arni pen sitame itum penang along asami news along paklangponlo. Diring office along sitame ladak ahem dolo, ajat dolo, boundary wall dolo, ajat dolo, sitame ladak forest asaikhi atum abang chidode abangke manghu memelo. Lasi non abangke nanglitum aphan abangke neli abangke ladak Diring Sub Beat along kedovek beat officer Julius Marak alangli kedo adim si non neli nangpaklangpon thikpo. La abangke ilitum langdam tha. Inut beat officer kedo nangji adim lo ma la. Nangdolong lang tha, ladak penang arni pen sitame nelitum ladak kaprek kaprek news channel along sitame Diring Sub Beat along abangke boundary wall ta ave, lapen forest asaikhi atum ta chidode. Nelitum arjuponlong sitame penang arni pen sitame penang an news channel along klangdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum la asai che-en-edet abangke nelitum ning dukpiklo. Lasi nelitum name sai jokje pen pini sitame ladak KAT News channel pen sitame pini nelitum nanghumrilo, nanghumri pen nangtheklong abang ladak isi ning dukpik lapen nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council sitame lapuson abangke chitherak nangji pusi nelitum ahin pen jongdam. Lasi lang-ik tha lahenlo inut beat officer kedo nangji adim lo ma. Beat officer kedo nangji adim abangsi chainong hi boi roi la abangke ilitum kadokave sitame chitherak nangji, lasi lapuson abangke ilitum chokche, lapen beat officer kedo nangji adim jongsi lapuson tala jongsi mari chek pulo tangte la abangke ilitum ning duk meme. Forest asaikhi atum pen itum karjudam kangtung abangke lalo, latum kopi pusi dodedetlo. Mate ladak non itum nangketheklong abangke ladak abangke non ma ke toilet ta avelang, lapen hala kosonlo, ring haihui sitame mesen avelang. Tangte lahaihui latum aphan avarsai pi thekthe ta ke komatlo adai. Autonomous Council atumsi adai ma mate la East Division along, DFO Bikram Singh Rongpi atumsi adai do ma mate ACF Prohlad Kro atumsi adai dolo. Lasi lapuson apor ahut abangke ilitum majok along sitame lason abangke nelitum tame ning duklo. Lasi tove asonson abangke labangke ilitum, munthi dam-et pinlo, matha dam-et pinlo, tove asonson abangke ilitum forest asaikhi atum asi thengpi kanghu atum along pen areng solo lapen thengpi ajoine pensi alanglitum sitame areng solo. Lason thakthaksi kedamtang arni sitame ilitum akorte Roversong Ronghang sitame thengpi ajoine pensi alangli sitame apran nanglo. Tangte ilitum la, thengpi kanghu atum ajoine, thengpi ajoine pen penang an atum tame apran nanglo, penang an atum ta areng ahut tame solo. Tangte kopi pusi dak itum la jasemet la Duarbagori angkang arat atum thengpi kanghu abang bon thekthedetlo. Lapuson, thengpi ajoine pen areng keso aphai lapen kithi aphai do-o aphi ansi forest atum amethang asai cheklemji ma. Lasi labangke neli sitame manghu dam memelo lapen dak, havar atum sitame laso lamthe abangke arju memelo. Lasi labangke kadokave sitame nelitum sitame ladak, along kedovek atum ladak amahang kethekvek atum nelitum tame chetherak meme. Lasi lapuson abangke thengpi kanghu kanghi atum abangke, prapjin pen ington nangpo pusi kadokave atum sitame, havar atum tame choningrilo. Lasi pini nanglitum aphan neli Karbi Anglong arat atum aphan nanglitum aphan neli klardak pen nangpachini kangtung abangke lalo. Lasi lapuson jongsi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi forest asaikhi atum aphan, forest a-department atum aphan jongsi kelang kepangkre bomlang pulo tangte ilitum Karbi Anglong athengpi thengphrang chotche. Ilitum Karbi Anglong along forest along pen kelongtang an ahormu an abangke lake non amat ki-ik-etji, kanghu-etji, kanghi-etji lapen kevirdetji aphan abangke derdetlo pusi nelitum kadokave sitame chinilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along a-chief ke non abangke, kikhi bomlo, ilitum, a-leadership lo ilitum ning kachethenei, Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir, nangli sitame kachini nangne tong kedokokne, kachini, pen tong keklem kedelele labang ilitum kadokave tame chininedetlo. Sitame nanglitum aphan neli isi, ladak havar arat hoi pen nanglitum aphan isi klardak pen nangpachinidun kangtung, klardak pen nangchiningridun abangke lalo. Dak East Division along sitame, DFO abangke Bikram Singh Rongpi lapen ACF abangke Prohlad Kro lapen, head along, council head along authority labangke itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang lo. Lasi nanglitum kadokave tame, la prapjin pen, la forest department aphan jasemet la Duarbagori angkang along la Dolamara Range along sitame isi mesen pen protection force nangtoitha, anpar ke ladak abangke thengpi thengphrang an sitame kevir-etji aphansi non abangke dam-ik bomlo. Lasi kedamtang arni sitame ilitum akorte sitame, lahaihui ajoine pensi, apran dam-iklo tangte laso adim along jongsi prapjin pen department atum sitame initiative chi-envekve pulo tangte labangke non amat kevir-etji aphansi labangke angring dam bomlo. Lasi mo aphi virdet aphi lo tangte nangli neli si lake adai chotona aputhak abangke neli klardak pen nangpachiniji aphan, Dolamara Range along, Deputy Ranger Bimol Teron alangli, tove dak patrolling hudo pusi nelitum arjupolong, lasi alangli pensi neli klardak lamthe kachini damji aphan non neli Dolamara Range along humri dampo. Kardom. Langlo, tove nelitum Diring anat, nelitum department namri pen, lapen la APF atum pen bang throk chelangsi nelitum patrolling damlo, prai baji nangkep apor. Lapen dam pen malomso aphi, Diring Tiniali along, rubber bagan along, aduhet, isi Medica gari chetong. Loge loge chetonglo pen nelitum gari pasang cheklo, pasangdet pen nelitum inquiry lo, thengpi beng, prai bengkor pho ba thengpi theklong. Loge loge amat nelitum agari abang seize detlo ba dak range si vanji aphan nelitum bor-ilo, lapen vanlo. Vanbom ahut, thik la National Highway nangkelut pen. Ajak so bang chot, malom, nelitum laso agari la kanghu agari abang aphrang aphrang nelitum agari abang department agari abang ba aphi aphi chenbomlo. Laso ahut nelitum aphi pen isi line truck ihum ma, laso line truck abang overtake nangkori amat nelitum ala kachanghu agari aphan aphi pen areng kangter. Laso ajoine si, gari abang thengpi arong along tongder. Amat ke accident detlo, lapen nelitum amonit ta banghini ke injured detlo. Injured det loge loge neli abang 108 hangsi ha kene, Jorhat Medical Hospital an papon detlo. Areng so tu mama. Inut ke, la APF ba kene amonit lo, Nobo Barua, lapen inut abang ke dak nelitum forest along nangchongdatdun Jalin Jangsi. Non abangke tuwi neli hapu pini methang akam mane la police solis atum pen te akam neli pen loge loge baji 2 apor neli Jorhat damlo. Jorhat damsi latum aphan khobor chikri damlo lapen khobor kri pen doctor pen chingvai chingsai pen ke loge loge doctor pen pulo thangthe nangli ponte tame man loge loge neli chevan kedamlo. Loge ajo ajo ma. Tangte la Diring Forest Beat along sami lason Kanpur Thengpi lason do-olang, nanglitum kapotri dam pen si loge abang kelong ke di. Kalang, kalang. Tangte laso thengpi nanglitum kedam kedam do-olang ma? Non neli kamatha ateng le dolang. Dolang. Te lahai keklem ni komat atumsi isi keklem? Pudam-et te ilitum Karbi atum lelo. Pudam lo pulote. Ante la Diring Beat Office lapen la Dolamara Range under along pen sami joijoi pen chuku la kali tang version han pan pathidet pen tadi non tu tame ingti kangtung tu ton telang si ton te laso la pan pan. Lake ho non puta joijoi pen klembom ke dolang. Nelitum than dame patumi ta anerlo kardang ta nelitum aphan khobor lo nelitum kedun hona ke gari par thelo. Mane nelitum aphan khobor nangpi nangpi seta lason apor si nangpipi je gari kebar pu dokdok si nelitum aphan khobor nangpipi. Nelitum ta chesik nangkok di apot lasi la chesik ako akasi agari abang parjui titi. Te la thengpi kanghumvek atum aphan abang te nanglitum ahin pen kopilo sar pachini? Nelitum ahin ke sodak pen atum aphan isi abidi klem nangpo. Mane arrest nangpo. Bate isi bak ni sodak abidi atum aphan klem nangpo pusi nelitum matha. Ni kachiboi nanglo. Ha. Lapen anpar Spot along si longlo pulote ilitum ke non abang ke lolelo. Kedamtang an ke nelitum thekponlong ke long. Abidi abang ke klemdunlo. Spot along si, spot amat along si longlo pulote nelitum ke non ke arrest pen bahira ke thang ke chini. Te la kove kevanvek athengpi agari abang ke, te nam nam ke la. Non amat ke la Kohora thana under si, la Kohora thana under si puli amat kove ajo amatsi Kohora police aphan thanlo, Kohora police atum ponlo, dak than, than. Athengpi along le ko, la hithi along le ko anda ko. Ador ke ave, bomang si bengke dui tin athengpi, 12 poti. Pini sulkep hosi dui. Thengpi ong. Kanghu thengpi sa dei lo. Pini birta pangjang abang ke kangton-iklong, kadokave tame, dome thakme, kurvangthu.